Da, Do, Klang. Weniger Zunge und tak. Jau vevel 15 ni 16 onns, sunavel eufonia alla musica Società da musica Trun. Allu cun 16 onns avevan so il sentiment ch'ins sepi tut meglier che il dirigent, ne me, scha in tec a pi vai siu stat davos da davon la musica a direger in marsch a durant direger vau vau piars l'orientaziun nu che seigi uss en quei marsch allu vau l'emprema realisau quei è nuot aschi aschi lev sco quei chi veso. El ha buca tementà da quella emprema experientscha. Oz ei Corsin Tuor in dirigent enconuschent e renconuschiu ella scena da brass naziunala ed internaziunala. El dirigia ina dallas pli excellentas brassbands austriacas, la Fröschelhall. El ei schefdirigent dalla 3BA, ch'ei dapi onns campiun dalla tiara tudestga. Ed el diregia la Brass Band Berner Oberland, ina dallas pli capavlas brass bands dalla Svizra tudestga. Dad el ha sia pissiun, raquinta quei film. Ein, zwei, drei. Okay. Weich. Ti tu nicht schnaufen dazwischen, sonst wird es gerade hart. Ti Okay? Und ein, zwei, drei. Oz ei l'emprema emprova per in dils dus tocs ch'els vegnan a presentar alla concurrenza svizra da brass a Montreux. Dann muss ich Ti und dann ist ist fortissimo. Schon auf dem zweiten Schlag. Bei euch, bei den grossen Instrumenten. Zweiter Schlag muss das Ziel sein. Gleiche Stelle bitte. Und vier Fuß. Eins, zwei, drei. Wenn, wenn die, die Crescendi, ich kenne das, wenn ich Crescendo, Decrescendo habe, macht T und dann ist es weg. Bleibt dran. T, ich könnte ja das Decrescendo über vier Schläge. T, nicht T und schon ist es weg. Ha? Fast Decrescendo halbieren. Zwei, drei und vier. Jau pretendel simplamain che vegnan en emprovas ed han ed han trenau, mirau ent quei toc, han schligiau quels problems individuals e sch'ei che nus vein entscheiver a far musica nuenda nuenda l'emprema emprova. Jau sun buc cau per per trenar cun els. Nus essen jau sun cau per far musica cun els. Jetzt crescendo. Jetzt war schon besser gewesen. Und crescendo. Und Bass Posauna. Jetzt ganz weich. Ja, schön. Und, und, und singe, singe Bariton. Zwei, drei, crescendo. Und warm spielen bitte. Singen. Es ist mir, es ist mir zu kalt. Viel, viel, also es muss alle zusammen, Entschuldigung, alle zusammen müssen wärmer spielen. Ich spiele zu Ti, ti, auch wenn der lange Töne. Ich sind, ich sind verantwortlich für die Wärme. Die Gruppe hier. Nochmal bitte, Daniel. Jau hai in'idea sco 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 quella musica duei tunar. Quella idea va in miu miu tgau ed jeu less mia finamira era da metter entuorn quei schei sco quei ch'jeu sco quei ch'jeu sentel, sco quei ch'jeu vi. Allura datti halt muments in tec pli stuclenteivels ch'ins sto halt propi star vidlonder adina, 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 adina puspei repeter tochen che chi ei sin quei nive nivo ch'ins ch'ins giavischa. Da casa ei Corsin Tuor a Sempach. En siu biro, en siu reginavel, secattan entgins fastitgs da sia pissiun. Miu padrin ha giu schenghiau a mi ina platta. A quella platta, quei stau crei jeu l'iniziala da co ch'jeu hai survegniu quella, quella passiun. Mira, causa ella. Da, da Champions Black Dyke Mills Band, ina fotografia da, da quella band. Basta clau bia quella da buob. Ui, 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 ui. Yes. Quella va io là, io sai buc contas ga, propi. Quei, quella, la, questa ha mai emprema platta, el, emprem quella ida di a notg. Adina absolut fantastic. Da vegn grad puspei emo si emoziuns. Interessant ei, io io schon sunau so in per ga quei marsch heute. Ah, et quei, quei marsch ei aschi en meia memoria, sco ha da tunar. A mi tga che io sun quel quei marsch cun ina da vaias musica sche va sto exakt va aschia sco quel che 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 nus udin oz. Es quel che fegiau? Na. Quei in senso che stegi mai ins demogna bu no no quei aschia sco quel che quei aber io schon io lau quei quei bunamain entschiet ad olma quei sai mincha mincha nota co co niu calada ves. Entschiet ha sia carriera da musicist a Trun en la musica da giuvenils. Siu instrument era gl'eufoni. Il plascher per la musica ei vegnius svegliaus en sia famiglia, il bab Anton Tuor cun ses quater fegls. La platta dil padrin sveglia ambiziuns musicalas dil giuven Corsin. Cun sedisch onns fundescha el il quartet instrumental da Trun. In per onns pli tard vegn il quartet schlargiaus ed el fuorma il cerchel musical dalla Surselva, il qual el diregia plirs onns. Ensemen cun sia dunna Jovita deciden els dus da suandar lur pissiun. Omisdus studegia musica a Lucerna. Ses roms ein direger ed eufoni. Dopo faccio la porla. Invece che hai schon dapi onns senza buc pli truau quei Yes, ne? Bia onns, je. A ti bu schai chi fausa mal, chi chi maun cosa mi. In instrument da studia sembra ina schai che ti sto sembra in trenar mincha di stavi londer, sche ti sche ti has buc quei temp, sche tu ni buc schai sco quel che ti ti giavischas, allura sei piuttosto in frust che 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 chi fa plascher. Sche ti has in sunau sin in ault nivel, sche sche pos ti buc dir tei da sunar mo mintga mintga sapediaus cu ina gada. Also sind in dus tuns per nus vo quai da sunar. Ei ma schon, aber quel è schon buc far. Come? Quei che suenter diesch onns buc sunar in tun, less jeu buc sunar vor la televisiun in tun. Gut. Und das bisschen noch mit der, mit der Ellbogen, ein bisschen nach vorne kommen noch. Ha? Mhm. Gut, gut, gut. Ist alles, alles sehr gut. Jetzt machen wir, gehen wir zum Dreierschritt. Zwei, drei. Und rechts. Dapi tredisch onns ei Corsin Tuor era dozent da direger. Können wir reden jetzt noch dazu? Geht das? Hast ein schönes Wochenende gehabt? Danke, ja. Gut. Hast du viel Musik gemacht? Ein bisschen. Ein bisschen. Hast du auch Konzert gehabt? Ich habe am Sonntagmorgen Trompete gespielt. Ja. In der Kirche. Merkst du, es ist deine, deine ja. Lage tut sich extrem ja, ja. verändern, weil du musst dich auf viele anderes Sachen konzentrieren. konzentrieren. Genau, genau. Okay. Aber es ist noch nicht ganz hundertprozentig automatisiert, Ja. aber Ja. vieles ist schon sehr, sehr gut. He? Gut, Quei wechseln wir wieder die Seite, wechseln. Per mai personal fetg fetg importants exercezis. che ch'ins hagi quella independenza, ch'ins sa far zatgei culs peis, zatgei cul maun dretg, a cul maun seniester, total individual, total independent in da l'auter. A quei ein sez fetg buns exercezis per quei. Hände mal ganz, ganz locker hängen lassen. Genau, dann nimmst du Hand auf. Ja, jetzt sieht gut aus. Und jetzt schau, dass du keine, keine Etage machst. Also Ja, kein, ja, ja. kein, kein, nicht stocken, sondern wirklich zwei, drei, vier, eins, zwei, drei. Mit dem Ellbogen vielleicht ein bisschen noch mehr führen. Weißt du, ich, ich übertreibe es maßlos immer. Wenn du da eng bist und da, dann es sieht es ein bisschen aus wie ein Ente. Okay? Da machst du es schön auf, aber du bist ein bisschen zu fest Bin ich dort. ein bisschen zu weit hinten noch, Ein bisschen mehr nach vorne, dass du den ganzen Dirigierrahmen auch kannst brauchen. Gut, okay. Und das vielleicht ein bisschen locker aussieht, noch wenn du eins, zwei, Ja. merkst, dass dass die Hand ist immer noch ein bisschen abhängig von der anderen. Also wenn du da ein bisschen mehr Impuls gibst, dann macht sofort Macht sie etwas, ja. Tack, Ja, ja, tack, ja, ja, ja. macht es das. Ja? Früher noch? Das ist auch einfach Übung, oder? Das ist Übung, nichts anderes. Ja. Das ist wie, Dirigieren ist ein Instrument. Ja. Wie du Trompete spielst, musst Ja. du bei Dirigieren auch üben. Ja. Ja. Durant ch'ina prova, per exempel, stos ti adina talar tgei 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 co co sunani, tgei sas curreger, asche ti eis lu astgas buc esser seconcentraus vi da tei, vi da tes moviments, quels moviments ston esser automatics, tiu tiu tia concentraziun sto esser sin tut tgei auter. Na, ja, da, was ist das Problem? Ich ging noch. Du machst drei und dann zögerst du. Ja. Und Drei. du versuch innerlich, du musst den Puls spüren. Tak, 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 tak. Und dann nicht tak, sonst bringt das Vorzählen nichts. Ja? Innerlich Puls, zähl für dich innerlich. Wie ist es für euch? Noch nicht besser. Ganz, ganz ehrlich, ganz ehrlich. Besser, aber noch nicht ganz klar. Besser, wieso nicht? Warum nicht? Du zögerst immer noch. Die vier. Ja, genau, genau. Du musst wirklich tak, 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 tak. Das geht einfach durch dieses Tempo. Tak, tak. Dirigent ei clar al chef, Stinio chi va a trar in sesez las emprovas. Ad ei drova schon, ei ei drova, yeah, ei drova in ina cardientscha en en sesez. Ad sch'ins ei memma introvertaus, scha ei quei crei jeu buc bien per in dirigent. Jau hai quatter bichettas cun mei, en sesez drovi jeu adina la medema. La pli pintga, jeu hai quellas quatter bichettas cunzun per students che emblidan las bichettas a casa. I seppien druvar. Quella bichetta che jeu drovel, quella ei schon relativ veglia, a vesa è buc aschi bein. Tot in era vegnida. Ei ha dau uschè in temps forsa che hai giu buc grond success dallas concurrenzas. Ad avon avevo giu in pli bia success, a druvau adina quella bichetta. A pi mintgaton vai lu sedumandau, giai vid la bichetta? Duei forsa midar la bichetta, sun aber tuttina restaus oder ter quella cau. A nus vein oz gudignau il Swiss Open cun quella bichetta, also vid la bichetta giai buc. Sis jamnas suenter l'emprema emprova. Tief und entspannt. Ina atgnadad dalla musica da brass ella ei competitiva. Ei dat differentas classas e quellas semesiran adina puspei. La BBO s'auda tier la megliera classa, la classa superiura. Perdetga da lur success ein ils pocals silla cruna sur finiastra. Ich gebe 4 Fuß. Und tak, tak, tak. bestimmter, ein Täter. Viel, viel bestimmter. Nicht reinschleichen, bitte. Marcato tenuto denken. Gleiche Stelle, bitte. Und drei voraus und eins, zwei, drei. Okay, und jetzt, Uli, Uli, bei der nächsten Stelle musst du aufpassen, das, das C, das liegt in der Bariton da. Und du bist oft zu hoch. Hä? Nicht zu hoch spielen. Können wir bitte das C spielen, bitte? Achtung, es ist zu hoch. Das macht ihm das Leben schwer. Oh, Uli, bitte den, das klingende F. Okay, und nochmal das C. Ist immer noch zu hoch, Dominik. Komm ein bisschen runter, jetzt miteinander, bitte. Oh, besser. Und jetzt das G, klingende G. Okay, gut, gut, gut. So, okay, wir machen nochmal den Übergang. Das ist 438. 438. Drei voraus und tak, tak, da. Suenter otg emprovas ei quella davosa avon la concurrenza svizra a Montreux. Warm spielen! Per mei es primarmaing bia pli important che nus mein giu da quella tribuna, nus vein dit, nus vein propi sunau bein. Nus vein schon giu concurrenzas, neu che era il buc schi satisfatgs, vein fatg buns plaz al pli ei bo al medem sco sch'ins va giu dalla tribuna a wow, quei es stau super. Quatter dis pli tard eisi schi lunsch. Las davosas minutas avon la presentaziun. Per Corsin Tuor in mument tut special. Cunquai ch'el cala alla fin digl onn sco dirigent dalla band, ei quei sia davosa concurrenza cun la BBO. Io provo aber da da buca tertgar vida quei. Eu hai el sentiment che las emoziuns ein lu forsa suenter che nus vein sunau. Sai metter avon chi che ei. Aber sin tribuna, tocca il davos tun ei finius giu, sun jeu wieder focusaus wieder quella caussa che hai da far. Bu wieder meias emoziuns personalas. Okay, wir können gehen. Gl'entir toc cuoza geniv minutas. Ei pia memia liungs per nossa emissiun, e perquei mein nus viers la fin. vielmals. Merci. Perfekt, merci vielmals. La lavur ei prestada. Ad ussa han ellas plaz, las emoziuns da cumiau. Merci vielmals. Danke vielmals. Corsin, cos'hai? Sun mega losch, aber gerade im Moment, weil ich nicht konnte, ist Dezember. Treis uras pli tard ein tuts serimnai per la rangaziun. Jetzt kommen wir zu den Resultaten des Wettbewerbs. Auf dem sechsten Rang, Ensemble de cuivre valaisan. La tensiun crescha. Dallas nov bands vegnan mo las sis empremas numnadas. Quatrième rang, Liberty Brass Band. Sil pli tard, cura ch'ils quarts ein numnai, tschessa la speronza. Sieger des Schweizerischen Brassband-Wettbewerbs und Schweizer Meister von Brassband Tres Étoiles. Cos'è quai? Oh, in, actual in tec trist. In tec, ja, ich habe jetzt rangaziun e sun stai ir als tiarz. Ad oz als novavels, als davos. A quei schon ina ina fetg fetg ina gronda surpresa, perché che vai sentviu grad al contrari. Fetg ina gronda surpresa. Aber sco ei quei concurrenzas da brass band, da dat adina surpresas. Quei da d'acceptar sai sco quel che ei.